Madume ke yao bešunse ke seswantšho sa dikantoro kgolo tša SABC tšeo di lego ka Auckland Park, Johannesburg. Pele ke dihlogo tša ditaba. To also contain your debt level. Tona ya matlotlo Ino Kodongwana o re ditekanyetšo tša lenyaga di beile šedi ya bona go dikoloto tša mmušo le ditshenyagelelo tša ditirelo tša mmušo. Motswa sehlabelo wa Kato le Polao a Mantle Samane wa mengwaga e tshela o hlole ya bolokwa ka bohlabela bja Orlando go la Soweto. Badudi ba sa nyaka toka le ge go le bjalo. Oh, floated on the edge of the box. Jessica comes out. Oh, no, that's the opening goal. Confusion in the defense. Sehlopha se senyane sa banyana se fetetše go magaolakgang a phadišano ya COSAFA. Bešunthobela nna le kgaetšedi Mphoteme re romilwe ke sehlopha sa ditaba tša Sepedi e reng ye ya boseswai go tla go lesolela ka boripana tšeo di hlilego di direga. Tša mathomo ke tša gore tona ya matlotlo Ino Kodongwana o re ditekanyetšo tša lenyaga tša gare ga ngwaga di beile šedi ya tšona go dilo tše mmalwa go bala magomo a dikoloto tša mmušo le ditshenyagelelo tša ditirelo tša mmušo. O tlalleditše ka la gore go bohlokwa go naga ya Afrika Borwa go ba le molaokakanywa wa megolo ya bašomi ba mmušo o a rego e tla ba wa maemo a godimo lefaseng ka bophara. Ebe e le nako ya gore Kodongwana le bahlankedi ba lefapha la bosetšhaba la matlotlo le ba lekala la ditirelo tša motšhelo Afrika Borwa ba gadikwe ka dipotšišo ke maloko a palamente ka ga molawana wa ditekanyetšo tša bogareng. Tona Kodongwana o re ge sekoloto sa mebušo se kaonafetše se tla rarolla gape le ditlhohlo tša bodidi le tlhokego ya mešomo. You've got to also contain your debt level. As things stands, if we plot out and put expenditure per items, debts because are bigger than anything, are bigger than police, are bigger than education, are bigger than health. Bahlankedi ba hlobaetšwa ke go se kgonthišege ga ditherišano tša megolo ya bašomi ba lekala la mmušo. For example, our general government wage bill in 2022 as a percentage of GDP, you can see there that we have one of the highest general government wage bills in the world at 13.6%. Ba ditirelo tša motšhelo Afrika Borwa ba re go se obamele molao ke mabaka a mangwe a dirago gore go se kgoboketšwe motšhelo wo o fetago diranta tše dibilione. We are finding a proliferation in illicit trade, in general crime and corruption, in criminal syndication, which is cross-border, not just within South Africa, and of course low economic growth, high unemployment, and poverty and inequality continues to characterize our socio-economic environment. Bahlankedi phetiši ba SARS ba re ke fela dipersente tše 50 tša badudi bao ba lefago motšhelo. Motlatšamopresidente Paul Mashatile o re mebasepala ya ka Gauteng e hlohloletša go tla ka magato a go boloka metsi. Ka se sebaka legato la pele la poloko ya metsi le a phethagatšwa ka Gauteng. Mashatile o re mebasepala ya ka Gauteng e swanela ke go hlohloletša go ya go legato la boraro la poloko ya metsi. O be a araba dipotšišo palamenteng ka Cape Town le hono. As a next step from the level 1 water restrictions that are currently being implemented by municipalities, the Department of Water and Sanitation is working together with the Gauteng Provincial Government to encourage municipalities to put in place level 2 and level 3 water use restrictions and also to enforce them. Sepheto sa kgorotsheko ya godimo ya Free State sa go dumella banna go šomiša difane tša basadi ba bona se tsošitše lešata. Banyalane ba babedi ba hlohla go sepetšana ga molaotheo ga molao wa bo 26 wa boengwadišo bja pelego le mahu ka lebaka la ditatofatšo tša kgethollo ya bong. Ba nganga la gore molawana woo o gatelela ditlogo tša bong tšeo di theilwego ka tlase ga melao ya setšo le go gatelela go tsema medu ya boleng bja bong. Katlolong e botlhokwa ya gabjale
banna ba babedi ba ile ba hwetša tshwanelo ya go tšea le go šomiša difane tša bahumagadi ba bona. Balekani bao ebile go ba mathomo bao ba dirilego dikgopelo ba nyalane ka 2021. Mohumagadi o be a duma go šomiša sefane sa gagwe ka morago ga go nyala morago ga gore batswadi ba gagwe ba tlhokofale a na le mengwaga e 4. E fela morwedi wa bona o šomiša sefane seo ba bego ba sa ikemišetšago gore a se šomiše. Go ditokomane tša kgorotsheko ga se go a laetša gore sefane seo ke sa mang. Monna o ile a tsebiša kgoro ya merero ya selegae gore o nyaka go tšea sefane sa mohumagadi wa gagwe. Eupša bahlankedi ba tlhaloša gore seo ga se gate ka mošito o tee le tshepedišo. Banyalani ba ba ile ba iša taba ye go kgorokgolo ya tsheko go tloga ka 2014 ge banyalani ba be ba kopana ba boletše gore ka mehla ba be ba ikemišeditše go tšea sefane sa mohumagadi ka morago ga lenyalo. Eupša go batho ba bantši go akaretša Seipati le Petros Mogale bao ba nago le mengwaga e 30 banyalane, seo ke selo seo se ganetšanago le setlwaedi. Ha ke bone ele ke go bolaya setšo, go bolaya botho ba rona ma-Afrika, go bolaya botho ba rona setšhaba sa rantsho. Ntate aba ka matsogo a ntate o tla ba nyetswe ke mme. Ba bangwe ba bahlankedi ba molao ba tšweleditše maikutlo a bona ka ga katlholo ye. Ke nana gore ntho enana e tlo lokisa ntho tse ngata hona mona lefatsheng la rona la South Africa ebile ke step se yang directioning e hantle haholo. Mofatlhoši wa University ya Free State o re sephetho se se tla tlhola tekatekano mo manyalong. This judgment only sets the groundbreaking moment in history where we say finally that we recognize the equality that there is among spouses. Ba bangwe ba badudi le bona ba ntšhitše maikutlo a bona. Taba e ga e kwešišego gabotse gobane ge ke nyala mosadi ga se yena a nyala go nna, ke nna ke nyala go yena. Moahlodi wa kgorokgolo ya tsheko Joseph Motlambi o laetše gore bakgopedi ba tlhatsetše tokelo ya bona ya go hwetša thušo yeo e kgopetšwego le gore e amoga batho boitsebišo bja bona le go ikemela. Balapa la bo Amantle Samane wa ba re ba lobile na letšana taemane le ngwana yo a bego a phela thabile. Amantle o bolokile le hono tirelong ya poloko yeo e bego e swaretšwe ka holong ya setšhaba ya Orlando ka Soweto. Ngwana yo wa mengwaga e 6 go tšwa ka Orlando go la Soweto o ile a thopšwa go kata le go bolawa ga sehlogo bekeng ya go feta. Maphodisa ile a kgona go swara modudi wa naga ya Mozambique wa mengwaga e 24 yo ga bjala le banwego ke ditatofatšo tše mmalwa go bala go kata le polao. Batho ba ba fapanego go tšwa dikarolong ka moka ba be ba kopane ka holong ya setšhaba ka Orlando go la Soweto go boloka le go laelana le ngwana yo wa mengwaga e 6 yo polao ya gagwe e sehlogo e tlogetšego bontši ba garogile matswalo. Malome ya go ro sa kwele bohloko kudu ka masetlapelo ao. Meara mogolo wa Johannesburg Tata Morero gore badudi ba swanetše ke go ipopa ngatana e tee le mmušo go kgonthišiša gore bana ba bolokegile. Barutwana ba go balla go dikete ka mahikeng go la North West ba paletše ke go ngwala ditlhahlobo tša bona le hono morago go tlogela ba šaretšwe ka ge dipese tšeo ba di rwalago barutwana di paletše ke go iponagatša mafelong ao di ba tšeago gona. Ka dikarolong tše dingwe barutwana ba amegile dikotsing tša tsela ka lebaka la dipese tšeo di sego tša lokela tsela. Ba ditirelo ba ngadile mešomo mola ka go le lengwe mmušo o gakaditše seemo ka go se lefele ba ditirelo ka nako. Ao ke a mangwe a mathata ao naga ile banwego le ona tabeng ya dinamelwa tša barutwana. Tona ya thuto ya motheo o re ba šoma le kgoro ya dinamelwa go thola sehlopha tšhomo seo se tla go šetšana le dihlotlo tše bjalo ka tše. Dipalangwa tsa barutwana di botlhokwa thata bogolo mo barutwaneng ba ba nnang kwa dipolaseng le metsemagaeng kgotsa kwa metsesetoropong mme ba tsena dikolo kgakala. Fela dipalangwa tse di fetogile kgwetlo go baungwelwa le puso. This is a huge issue, I think, in our system. Number one, because it becomes a victim of budget cuts. And number two, we need greater integration between us and the Department of Transport. Barutwana ba dikete ba fetwa ke nako ya dithuto mo diprofenseng tse di nang le metsemagae e le mentsi di tshwana le North West. I believe that through that particular committee, it will be able to identify threats on time and be able to make sure that we intervene soonest. Go kopiwa gore dikontraka tsa batlamedi ba ditirelo ba ba sa tlotleng dipeelo tsa dikontraka tsa bona
di kgaolwe. COSATMA must immediately revoke the contracts that are placing children's lives in danger. Come up with a method, COSATMA, to subject all buses to roadworthy tests unannounced between now and December. The operator shall subject the vehicle itself to a roadworthy test designated by the department every 6 months. Should it be discovered that the vehicles used are not roadworthy, the operator must arrange alternative transport immediately at his own expense until the vehicle has been repaired. Lefapha le ikanne go itlhaganedisa ntlha ya go duelwa ga madi a a saletseng morago a batlamedi ba ditirelo. Itumeleng Kgajane, SABC News, Mahikeng. Lephodisa la ka Limpopo leo le latafatšwago ka dipolao tša di-insurance le bofora le ganeditše gore le be le gweba ka tšhelete ka go šomiša diakhaonte tša ba go nonola mmogo naye. Sersanta Rachel Kutumela, morwedi wa gagwe Flora le kgaetšedi ya gagwe Ana Shokane ba dira kgopelo ya peila kgorotsheko ya magistrata wa Polokwane. Borare bjo bo lebagane le ditatofatšo tše 30 go balwa polao go gweba ka tšhelete le bofora tšeo di amago mahu a batho ba senyane ao ka ona go hweditšego ditefelo tša di-insurance tša go balwa go diranta tše dimilione tše 10. Sersanta Kutumela o fane ka bohlatse bja gore o hweditše makgolokgolo a dikete tša diranta go tšwa go di-insurance tša poloko. O netefaditše gape gore o rometše a mangwe a mašeleng go ba latofatšwa mmogo naye e le go Flora le Ana Shokane. Nakong ya ge a gadikwa ka dipotšišo, botšhotšhisi bo boditše Kutumela gape gore o lefeletše dithulaganyo ka moka tša poloko tša batho bao a bego a bangwadišitše efela ditefelo tšeo di be di nepile go ihumiša yena le balatofatšwa mmogo naye. Re boela morago go potšišo ya rena ya letšatši mo rile gore a botšiša gore na maikutlo a gago ke a fe go kahlolo ya kgorotsheko kgolo ya Free State yeo e rego banna ba ka tšea le go šomiša difane tša bahumagadi ba bona. Gomme go no swana le ka mehla letlakaleng la go ba ke re maikutlo a lena ke yao ka mokgwa wa WhatsApp. Mohlomongwe molawana o moswa o tla thuša ka gore ge mosadi a nyetšwe o kgona go bitšwa Mrs. O ra gore le banna ba tla fetolelwa go laetša gore ba nyetšwe. Go ya le ka setšo sa Afrika Borwa, banna ga ba dumelela go ba le difane tše pedi. E fela go ya ka ditokelo le demokrasi, mongwe le mongwe o na le tokelo ya go dira seo a se ratago. Re sa le amogela tša nageng boagišane ke tša gore go balwa ga mangwalokgetho go gare go tšwela pele ka Botswana go latela dikgetho tša letšatšing la maabane mo badudi ba naga yeo ba bego ba tšwile ka makatana mane go ya go kgetha. Mokgatlo o bušago ka nageng yeo Botswana Democratic Party wa mopresidente Mokgweetsi Masisi o re o na le kholofelo ya gore morago ga mengwaga e 16 o buša naga yeo o sa ya go boelela pušong. Mokgweetsi Masisi o nyaka go kgetha le boelela. Mokgatlo o ge sa le o thoma go buša naga yeo ngwageng wa 1960 ge sa le naga yeo e thoma go ikemela go tšwa nageng ya Britain le ge go le bjale boetapele bja naga yeo bo sa lebano ke dihlotlo tše mmalwa bjalo ka ekonomi yeo e thwešago ka letolo, tlhokego ya mešomo le ditatofatšo tša bomenetša. Go letetše gore dipoelo di lekollwe mo matšatšing a sekae. Bjale re bona ka boripana gore mebaraka ya dišere hlole ye mebjang ga JSE tswalela iring ya bohlano. Ranta e tšwela pele go fokoga ge bapetšwa le ditšhelete tša dinaga tše dingwe tše kgolo. Tšhupiane ya theko ya dišere ka kakaretšo JSE le yona e hlole lefase. Theko ya dirafia e fokotše ntle fela le ya platinum.
Setlhopha se senyane sa Banyana se fetetse go magaolakgang a phadišano ya COSAFA Women's Championship morago ga go papatla Mozambique ka thago ya di-penalty ka dino tše 4-1 lepatlelong la Isaac Wolfson. Morago ga go raloka maleka 1-1 mathapameng a lehono, Banyana ba tla thulana le Zambia ka Mokibelo. Dintlhagolo tša papadi eo ke tšeo. Floated on the edge of the box. Jessica comes out. Oh, no, that's the opening goal. Confusion in the defense. It was a matter of time that Mozambique draw first blood. Tlogelwa against Yamire. Tlogelwa! South Africa won. Mozambique won. They've really applied themselves today and find themselves in with a chance heading to penalty shootouts. Oh, that's the end of the 90th minute. Isabel up against Neymar. Good penalty. Coming off a line too early. Nice and calm. What does she do this time? A save, a brilliant one this time around. Very much convincing and says, what up this time? You need a player. Kisha! Nicely done. Game, set and match. Game, set and match. South Africa get through. They join Zambia. Barulaganye ba papadi ya di-quarterfinale tša sejana sa curling knockout magareng ga Kaizer Chiefs le Mamelodi Sundowns ba re ba komana madula a bapile go lebagana le ditlhotlo tšeo di ka bago gona mafelong a beke ye. Lefelo la dipontšho la Nasrec le tla swara meletlo e megolo e mebedi gomme seo se tla hlola le emaema ka Mokibelo le ka Sontaga ka Mokibelo thapama ka lepatlelong la FNB go tla ralokelwa papadi yeo go yona ditekete tšeo di šetšego di rekišitšwe ka moka mola di iri morago ga fao ka Expo Center go tla swara moletlo wa ngwaga ka ngwaga wa Soweto Marathon. Batho ba thomile go ema lefelong la Nasrec mo go tlo swarwa go papadi ya kgwele ya maoto ya curling knockout ka Mokibelo e šitana le lebelo la Soweto Marathon ka Sontaga. Diketekete tša ba atlete ba thomile go lata dinyakwa tša bona tša lebelo la ngwaga le ngwaga e fela di iri tše mmalwa pele ga fao go tlo ba le papadi e kgolo ya sebjana sa curling le patlelong la FNB. Go swana le mo kgweding ya go feta barulaganyi ba nyaka tšohle di sepele gabotse go ya ka mohlankedi mogolo wa stadium management Bertie Grobler. When the SABs categorized these two events in the precinct, we had to make the decision, are we going to say no to this event or are we going to work together to make both work? And with the PSL stadium management, the sponsor and the Soweto Marathon Trust, we sat down and we decided we can manage it. Maemo a sephethephethe pele ga dipapadi tše kgolo ke bothata lefelong le e fela Grobler o re go tla be go na le balaola sephethephethe ba lekgolo le 50 go laola maemo a ditaba. There's a directive from the mayor's office that we need to sort out the issues with the traffic. I said in a meeting earlier today, we're not 100% correct inside the venue and the experience inside the venue. There's lots of room for improvement. Mo kgweding ya go feta balatedi ba kgwele ya maoto ba fihlile morago ga nako le patlelong la FNB. Mothuša mohlahli wa Sundowns Steve Kompela o kgopetše barati ba kgwele ya maoto go fihla ka nako e maleba. When they delay the start of the match, it affects your match day routine, because you would say in preparation for a match, you say the match is at 3 o'clock. What time is your pre-match meal? What time is your pre-match talk? Go letetšwe papadi ya maemo a godimo ka Mokibelo go latela ka mokgwa wo Chiefs le Sundowns di ralokilego ka gona ka Laboraro bošego. Sfeiso Ramara wa ditaba tša SABC Johannesburg. Bagešo tša rena di felela mo e fela gopola gore ditaba tša rena di a hwetšagala go marangrang a dikgokaganyo fa o le ka kgatago tema. Ba sehlopha sa ditaba tša Sesotho ba tla lefa tšona ka iri ya seswai mo go SABC 2 le go SABC le gae go sasa ga bjale go latela kakanyo maemo a boso ka Warapu le Ragwatha gabotse.
mogodi wa SABC madimesha go tša boso bošimo ba le kgone re bona gabotse mara wa pharphar le bjalo ka dikarolong tše dilo ka leboa le ka bohlabelo ka Afrika Borwa kgonagalo tša mesarasarane tla tshwela gona ka magololong a dithaba tša ka Mpumalanga magašo gore o tlela re o tleleng gabotse ka dikarolong tšeo la ka moswane re sa bona gabotsnyana fela mara wa pharphar le ka borwa le ka bohlabelo ka Afrika Borwa go tsena ka bareng yana ga bjalo ba dilo tša boso ba sa re laetša gabotse gore re ka ba le kgonagalo tša pula tše tla tshwela ka magololong a dithaba tša ka Mpumalanga go le ka dikarolong tša ka North West wena le go ka dikarolong tša ka Kapa Leboa go tsena bjalo ka province ya ka Freistata ba dilo tša boso ba re a re tlhokomele re ka ba le phišo e ntšhi ka dikarolong tšeo ka gona re se tlhole mele go se nyakege ka dikarolong tšeo ga re ya go dikgara tša temperature re thoma gabotse ka province ya ka Gauteng le tla sa gabotse ka Pretoria gabotsenyana fela go laetša le tla fiša la ka moswane e la bohlano kgara tša rena di obelele bjalo 32 ka dikarolong tšeo laetša le tla fiša go fihla bjalo ka dikarolong tša ka bo Johannesburg 30 ka moka go le ka Limpopo province le tla sa gabotse go ma-Afrika Borwa le ka Mosina le a fiša ka dikarolong tša go tsena bjalo ka Bothando go fihla bjalo ka dikarolong tša ka Polokwane ke 28 laetša le tla fiša e la Serutshwane se a gatlampana ka Afrika Borwa go le ka dikarolong tša ka Mpumalanga ka dikarolong tše re laetša gabotsena fela go tla bo go rethetše ka Bobombela 28 go fihla bjalo ka dikarolong tša ka Carolina laetša le tla fišela ka moswane go tsena bjalo ka dikarolong tša ka bo Emelo 29 ge re ya ka KwaZulu-Natal go ma-Afrika Borwa le tla sa gabotse le a fiša ka dikarolong tše o le ka bo Vryheid ka bo Ulundi ka bo Richards Bay 30 ka moka e fela go a laetša go fodile ka toropokgolong ya ka Durban 25 ka dikarolong tšeo re gabotsena fela ka Kapa Bohlabela re bona gabotsena fela ka dikarolong tše re boletše ka gore aowa kgonagalo tše di botse tša dipula di ka ba gona mara wa pharphar le ka dikarolong tše ka go kgetha dibaka le tla fiša gabotsena fela ka dikarolong tše le tša ka boqonge wena o le ka bokomana gabotsena fela le tla fišela ka moswane kgorata tša rena e le 32 laetša le tla fiša e la Serutshwane ka borwa bodikela ba Kapa le gona la ka moswane le laetša gabotsena fela le tla be le fiša ka dikarolong tše dintšhi Lionsburg 33 go tsena bjela ka bo Worcester 30 ka moka go fihla bjalo ka dikarolong tša ka bo Cape Town re go lebeletše ka dikarolong tše go fodile kgerata ke 25 ge re ya ka Kapa Leboa re boletše ka gore le tla fiša ka dikarolong tše la fiša tšhiritšhiri ka dikarolong tša ka bo Upington 36 le a fiša ka dikarolong tša go tsena bjalo ka dikarolong tša ka bo Kimberley le gona le tla fišela ka moswane magašo a rapaneng gabotse ka dikarolong tša ka Freistata le a fišela ka moswane gerata province ka bophara di feta bjalo 30 ka moka ka dikarolong tša ka bo Welkom 33 ka bo Bloemfontein 33 le laetša le tla be le fiša ga re dikgarutlela gabotsena fela ka dikarolong tša ka North West le tla fiša gabotsena fela ka dikarolong tše re go lebeletšelo ka bo Rustenburg ka bo Potchefstroom ka bo Klerksdorp bona le ka bo Ottosdal go fihla bjalo ka Mahikeng 33 ka moka go fihla bjalo ka bo Tosca la ka moswane le a fiša magašo go tša gona ke re mošate